Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьасили, шу хабарда гёре, шунда хабарлай. Биз нечик башлагъан эдик хабарыбызны, Пайхаммаргъа Гьузайфат сорагъан эди, шу яхшылыкъдан сонг яманлыкъ гележекми деп. Шогъар гёре лап шу гьадисни де бизге къыйышдырып салгъан йимик Аллагьу Таала къаршы этди. 510-нчу гьадис. Имран бин Гьусайн радияллагьу ангьума хабарлай. عن النبي, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам, أنه قال, о айтды: «خيركم قرني», сизин лап да яхшыларыгъыз мени заманымда барарыгъыз деп айтды. Ай, асгьабалар. ثم الذين يلونهم, сонг олардан сонг гелегенлер ким бардыр? Ким бардыр? Табиинлер. Табиинлер деп айта асгьабалардан сонг гелегенлеге. ثم الذين يلونهم, сонг олардан сонг гелегенлер. Ай, мундан англашыла, къыямат гюнге ювукъ болгъан чагъы адамланы хасиятлары яхшы болмайгъаны. Биз айтма да айтдыкъ чы, кёп болажакъсыз, тек кёп аферистлик бар, алдатыв бар, гертилик ёкъ. قال, Имран айтды: «فما أدري», мен билмеймен, قال النبي, Пайхаммар айтдымы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, مرتين, эки керен яда уьч керен дей. Сонг айтды дей: «ثم يكون بعدهم قوم». Сонг бир адамлар гележек. Эки-уьч къарын гетген заман, 220 йылгъа санала дей шу къарынлар. 220 йылдан сонг Пайхаммар гьижрат этип, бир къавум гележек. يشهدون ولا يستشهدون. Шагьатгъа талап этген заманда яда шагьатлыкъ этген заманда шагьатлыкъ тиймейген деген. Мундан буса дагъы да يشهدون, ялгъан затгъа шагьатлыкъ этегенлер деген. ويخونون, хыянатлыкъ этеген. ولا يؤتمنون, аманат этип болмайсан бир затны. Гьузайфатгъа йимик. وينذرون, нузурлар эте, олай этежекмен, булай этежекмен, ولا يوفون. Бир затгъа пешемей, юрютмей къоя нузурларын. ويظهر فيهم السمن. Ва оларда деген семизлик баян болажакъ, ачыкъ болажакъ деген. Семиз халкъ кёп болажакъ деген. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьали мунда дагъы айтма зат да ёкъ. Шунда англашылды бизге не айтагъаны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьузайфат сорагъан болгъан: «Я Расулаллагь, не этейим шолай адамланы гёрсем?» — деп. «Сен жамаат булан тур», — деген. Яни гьали шолай яман адамлар буса, жамаат болса да, жамаат булан тур деген. Оланы жамааты ёкъ буса деген. Бусурманланы жамааты ёкъ буса, айрыча тур деген. Айрыча туруп, оьзюнгню сакъла деген. Башын тюшюрейим деген бир дагъы Абизар деген асгьаба, шолай адамланы гёрсем деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къой», — деген. Аллагь онда гьукмусун этеген деген. Оьлтюрмекни, питне болмакъдан сакълагъан. О саялы, гьали бу вагьабист сорт бола, бир жагьил сортлар бола. Я, о имамланы заманында булай интернет ёкъ эди. Олар бир-бир затны билмей сёйлеп къойгъан деп бола. Оларда китаплар булай ёкъ эди деп. Оланы бир китабы гьалиги 100 китапдан артыкъ эди. Оланы Аллагьу Таала салгъан нур бар эди оларда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёз бар эди. Лап да яхшыланы арасына гирди о имамлар. Шу 220 йылны ичинде чи олар. Къайда 1400 йыл гетип тура, о имамлардан сонг шунча заман гетип тура. Бармы шолай имамланы даражасына чыгъып, даражасына, шолай илмудан сав дюньягъа белгили болгъан адам бармы? Нечакъы компьютерлер, нечакъы китаплар болса да, ёкъ чу. Аллагь салгъан олагъа гьал бар эди ва Пайхаммарны гьадиси де негьакъ болмай. 511-нчи гьадис. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси айтды деп айта. يا ابن آدم, Аллагьу Тааланы айтгъан затын айта. Гьей адамны уланы, إنك أن تبذل الفضل خير لك وأن تمسكه شر لك. Артыкъ затны, сагъа тарыкъ тюгюл артыкъ затны харжласанг, сагъа яхшы. وأن تمسكه, амма ону харжламай, артыгъын да жыйып турмакълыгъынг, شر لك, сагъа ямандыр. ولا تلام على كفاف. Сагъа таман чакъы гьажат къадар деген затгъа сагъа сёз болмас, айып болмас. وابدأ بمن تعول, ва сен башла гьайын этмеге сен оьзлени ожакъ этип тутгъан семьянгны деп айта, агьлюлерингни. Мундан англашылды бу гьадисден, جواز ادخار الإنسان قدر حاجة, оьзюгъар гьажат къадар дагъы затны сакълама ярайгъаны. Артыгъын харжламакъ яхшы экени. Борч этмеди мунда, яхшы экени. Амма артыгъы оьзюгер яман болма да болагъаны англашылды. Башгъа бусурманлар гьажатлы буса деп айта оьзюню малына. Гьали къара, закат, биревлер бола, мен закатымны беремен деп бола. Дюр чю, Аллагь борч этген закатны беремен деп. Гьали закатны берсе де, гёресен, мунда ислам дин булай дагъы да чакъыра садагъа этмеге. Янгыз закатны бердим, таман деп къоймай, садагъа этмеге дагъы да чакъыра. Закатны берип, дагъы затны бермейген адамны масъаласы бир. Масъалагъа, гьали эсиме гелген затны айтып къояйым. Гьали, масъала, маршруткагъа мининг гьакъын берип. Миндинг, олтургъансан арив скамейкада. Бир уллу гиши минди. Ва мен гьакъын бергенмен деп олтуруп турамысан, яда буса шогъар туруп ерингни беремисен? Закатдан артыгъын садагъа этмек, мен айтагъан масъала къыйышамы буса, муна шу масъала. Адамны намусу, оьзюню иманы, артыкъ яхшылыкъ этмек. وعن عبيد الله بن محصن الأنصاري, 512-нчи гьадис, الخطمي رضي الله عنه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده». Сизден къайсыгъыз эртен этсе, оьзюню нафсинде парахат, яни къаркъарасы авруйгъан ери ёкъ, парахат. وقيل قومه деп айта, гьатта яда оьзюню къавумунда деген сёз де бар. Яда оьзю парахат, яда буса семьясы, ожагъы, тухуму яхшы. معافى في جسده. Савлугъу да яхшы. Амин деп айта, парахат. Олар оьлтюрме гелген адам ёкъ. Оьзюню не къардашын, не атасын. Шолай уьстюне тюшген душманы да ёкъ. Савлугъу да яхшы. عنده قوت يومه. Шо гюнге ашама заты да бар. Не бола шулай болса? Неге айта муну бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها, дей. Шо адамгъа деп айта, Аллагьу Таала савлай дюньяны шо тюбюндеги таманлары булан бирче алып бергенине йимик адамдыр деген. Шончакъы да бай адамгъа санагъан шолай адамны. А бизин не затгъа санажакъ эди? Дюньяны онгъа тетип бергенде болур эдик гьали биз. Шу гьадисни эшитген адам нечакъы да бай адам. Неге тюгюл эсе, гьали ойлашып къарагъыз. Шуланы тайдырып къарагъыз гьали. Нечакъы байлыгъы бар буса да, олар артындан тюшген ФСБ десе, о адам яллыкъ бармы огъар? Яда ашама заты ёкъ, яда буса ашагъан заты бармай ичине. Не байлыкъ болса да боламы? Пайхаммар алайгьиссалам лап тарыкъсыз аны жыйып къойгъан шунда. Яда бир ери авруса. Шо дюньяны савлай, حذافيره деп айта, бары да якъларындан жыйгъан адам йимикдир деген. Амма ондан артыгъын талап этеген адам, балки, шюкюрсюн этмей къойма да бола, Аллагьдан арек этме де бола деп айтды. 513-нчю гьадис. Абдиллагь бин Амр бин ал-Ас радияллагьу ангьума анна Расулаллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къал. Пайхаммар айтды деп айта: «قد أفلح من أسلم». Талайлы болду бусурман болгъан адам. «وكان رزقه كفافا». Оьзюгер бютюнлюк этеген ризкъысы да болса деген. «وقنعه الله بما آتاه». Ва Аллагьу Таала оьзюгер берген затгъа рази де этеген юрек берсе деген, рази болагъан, шо лап талайлы болду деген. Гьали шу гьадислени англамакъ булан, валлагьи, бизин нечакъы гьали болгъунча гантибиз бар буса да яшавгъа, шу гьадислени англагъан сонг, яшавда бар гантибиз тайып, «Алгьамдулиллагь, алгьамдулиллагь» деп турагъан кюйде болсакъ да ярай. Неге, бизден кёп сыйлы асгьабалар, пайхаммарланы яшаву шолай болгъан экен. Ва шолай яшав да шу дюньяда артыкъ экен. 514-нчю гьадис. Ан Аби Мугьаммад Фадала бин Убайд Ансари радияллагьу ангьу аннагьу самиа, бу да эшитди пайхаммардан, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, якъулу, айта туруп: «Туба лиман гьудия илал ислам». Сююнч ислам динге тюзелген адамгъа. «Ва кана айшугьу кафафан ва къаниъ». Оьзюню яшаву оьзюгер таманлыкъ да этип, ва оьзю де рази болса деген. Рази болмаса, эки тав алтын болса да, тоймас эди деген. Разилик лап башына тарыкъ зат. Ондан къайры, ислам динге тюзелмек дей. Гьали любой пачаны гёз алдыгъызгъа алыгъыз, атларын айтмагъа да шунда арив тюгюл. Оьзлер ислам динде тюгюл пачаланы. Къайсыгъыз бережек эдигиз сизин яшавугъузну шо пачаны яшавуна? Валлагьи, азына юрегинде герти иманы бар адам бермей. Шу нечакъы ярлы яшаса да, шу бай яшайгъан пачаны яшавуна бермей. Неге, имандан сыйлы зат ёкъ чу да. Ону гьана урушдурсанг, билесен, шо дюньяны заты бир зат да тюгюл экенин, сагъа берген Аллагьу Таала «Ла илагьа иллаллагь» деген калима барлыгъы, сен шону герти токъташдырсанг, шо дюньядагъы бар да байлыкъдан артыкълыгъы баяндыр. Аллагьу Таала бизге насип этсин о калиманы шюкюрюсюн этмеге. Сююнч деди чи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сююнч деди. Сююнч деген хабар, туба, туба деген заманда башгъа гьадислерде эсгериле, сююнч деп айтылагъан зат, ай, женнетден терек шо адамгъа деген. 515-нчи гьадис. Биз 10 гьадис охуйбуз дагъы, иншааллагь. Бешинчи гьадис гьали. 515-нчи. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арты-арты булан гечелени оьтгере эди, طاويا деп айта, къурсагъы бош кюйде деп айта. Бир гече тюгюл, арты-арты булан гечелени дей. Ибну Аббас асгьаба янында турагъан айта. وأهله لا يجدون عشاء, агьлюсю ашама зат тапмайгъан гезиклери бар эди. وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. Кёбюсю ашайгъан заты оланы арпаны ашай деп айта. Къуругъан эт, гьинкал болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биз англадыкъ, болса да эркинликлери, оьзю оьзюн шулай сакълай болгъан, болгъанча. 516-нчы гьадис. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, كان إذا صلى بالناس, дей, адамлагъа бир намаз къылдыргъан сонг, дей, къарагъыз бу затгъа, къарагъыз. Адамлагъа намаз къылдыргъан сонг, يخر رجال من قامتهم في الصلاة من الخصاصة, дей. Намазны ичинде бир-бир адамлар йыгъылып, йыгъылып, йыгъылып къала эди. Намаз къылагъан ерде. Неге? وهم أصحاب الصفة, олар межитни, суффаны агьлулары дей. Межитде турагъанлары бар эди гьар заман, бусурманланы давгъа тарыкъ десе гетип къалагъан. Дагъы шу гьар заман гьазир турагъан, дюньяны ташлагъанлары болгъан. حتى يقول الأعراب, дей. Бу араплар, гелген араплар гёрсе айта эди буланы: هؤلاء مجانين, булар башдан гетген адамлар деп. Йыгъылагъанлагъа. Биз айтдыкъ чы онда, башындан, елкесинден баса эди гелип, бу башдан гетген, жини бар бугъай муну деп. Ачлыкъдан дёгерек айлана эдим деп айта. Пайхаммарны шо къабурунда, минбарасыны да арасына къурсагъын тутуп, Абу Гьурайрат, шу бизге шунча гьадислени етишдирген адам, шунча сыйлы адам, ачлыкъдан къурсагъын тутуп дёгерек айлана эдим дей. Уьстюме гелип бирлери елкемден, тамагъымдан баса эди аягъы булан. Ай, жини болса, зат болса, шолай басып токътата болгъан. Менде жинлик де ёкъ эди дей, шайтаным да ёкъ эди дей. Шайтан булан бола сыйлы асгьабаларда. Ачлыкъдан дей шо гьал тюше эди. Къурсагъы авруйгъан адам нечик тутуп айлана къурсагъын, дёгерек айлана. Муна бу да айта. فإذا صلى رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз къылып битген заманда, انصرف إليهم, шо йыгъылгъан адамлар бар чы, шоланы уьстюне барып, فقال, айта эди олагъа: لو تعلمون ما لكم عند الله, сиз биле болгъан эдигиз буса Аллагьны янында сизге болагъан даражаны, لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة, сиз дагъы да сюер эдигиз, сизин ярлылыгъыгъыз, гьажатлылыгъыгъыз дагъы да, дагъы да гючлю болгъанны сюер эдигиз деген. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Сабурлукъ этгенлеге Аллагь береген даража санаву ёкъ деген ону. Бу суффаны агьлулары неге олагъа асгьабалар кёмек этмей эди, бай асгьабалар бар эди деп болуп къала, айтып бола. Бу суффаны агьлулары тиламакъ деген зат болмагъан буларда. Битсе, бир адам оьзюню юрегине салып гелтирсе гелтире, гелтирмесе, сабурлукъ булан. Шолай саламат турагъан адамлар болгъан. Гелсе де, кёп ашамакъ болмагъан олардан, енгил турагъан адамлар болгъан. Дюньяны опурагъын, затын да жыймай. Айтды чы алдагъы гьадислерде, бирлерини уьсьяны бар эди, бирлериники тюпьяны бар эди деп айта. Гиеген къумачлары да. Намазда гёре тургъан ерде ач болуп йыгъыла алмакъ учун не даражада, не гьалда ач болма тарыкъ адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олагъа о гьадисни айтмакълыгъы, я сиз шулай туругъуз, сизге шулай турмакъ яхшы деп айтмакълыгъы, о оланы ярлы турмакълыгъына дагъыдан туругъуз деген зат тюгюл. Ай, оланы юрегине парахатлыкъ сала. Я булай болса да, Аллагьны янында, иншааллагь, бугюн аз заманлыкъ дюнья, онда баргъанда бар зат яхшы болажакъ деп, тарыкъсыз дюньядан сени эсине сала. شكرا يا ربي، شكرا.